Azul, akken teẓram iḥma lḥal aṭas. Ɣef wayagi-nni nniɣ-as ad ndécompresser cwiya, ad d-nawi akka timseḍsa i tikkelt ar tayeḍ, ad d-nawi yiwet, snat. Ma tesɛam kra, ceggɛet-aɣ-tent-id, diɣenni di les commentaires, ad tent-id-neḥku, ad tent-slen wiyiḍ. Ihi, takini d taqsiṭ n Dda Belɛid i yerzan ass-agi ɣer ssuq. Iwweḍ ɣer dinna, iwala tibexsisin ɛeǧbent-as, mačči d kra, tibexsisin lɛali, la qualité supérieure akken qqaren. Alors, iqerreb ar bab lexrif-nni i d-isers bac ad t-yezzenz, yenna-yas: "Acḥal-it lexrif-akini?" Dɣa winna yenna-yas: "150000 i lkilu." A Dda Belɛid, ur t-yessin ara, mais yenna-yas: "A dadda." Donc, yenna-yas: "Ah oui." Yenna-yas: "Awi-d kan ad waliɣ yiwet." Yerfed-d yiwet, yerfed-d akka tabexsist-nni, d taɛemriwt bien, d tazurant, d taẓayant, tecbeḥ, ulac d acu ara s-id-tekkseḍ akk. Ixẓer deg-s akka, yenna-yas: "Ad irḥem Ṛebbi tinqelt i kem-id-yeǧǧan." Dɣa isers-itt, yerra-yas ar ubidun-nni i d-yewwi lexrif, yiwet iɛedda. D tagi d taqsiṭ n Dda Belɛid. Ma di lakul, tagi diɣenni, tagi ɣriɣ-tt di internet, tacixet tenna-yas i teqcict, tenna-yas: "Yemma-m, d acu i txeddem?" Tenna-yas: "Rebbat lbeyt, d nettat i d tameqqrant n wexxam." Tdewwer ar weqcic rrif-s dinna, tenna-yas: "I keččini, baba-k, d acu i ixeddem?" Yenna-yas: "D agellid n lmacakil deg wexxam." Voilà, c'est que les blagues, bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Ẓriɣ ma ken-id-sseḍsen, wa ken-id-sseḍsen neɣ xaṭi. C'est pour, akka, nous occuper un petit peu, ad d-nawi tiqsiḍin i d-iḍerrun sya u sya. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nuɣal, ad d-nawi lemtul, ad d-nawi isallen. Qqimet-d yid-neɣ di Kabylie News Télévision. I tzemrem ad d-tɛiwnem avec des dons ma tebɣam ad d-tɛiwnem. Tanemmirt, ar tufat.